Ahaṃ vandāmi bhante. Idāhaṃ Aṅguttaranikāye Catukkanipatāpāliyaṃ Apannakavagge āgataṃ Vaṇijjasuttantaṃ desayissāmi bhante. Namo tassa, namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Atha kho āyasmā Sāriputto yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho āyasmā Sāriputto bhagavantaṃ etadavoca: Ko nu kho bhante hetuko paccayo yena mide kaccattha tādisaṃ vā vaṇijjā payuttā cetagāminī hoti? Ko pana bhante hetuko paccayo yena mide kaccattha tādisaṃ vā vaṇijjā payuttā na yathādhipāyā hoti? Ko nu kho bhante hetuko paccayo yena mide kaccattha tādisaṃ vā vaṇijjā payuttā yathādhipāyā hoti? Ko pana bhante hetuko paccayo yena mide kaccattha tādisaṃ vā vaṇijjā payuttā parādhipāyā hotīti? Idha Sāriputta ekesu samaṇaṃ vā brāhmaṇaṃ vā upasaṅkamitvā pavāreti: Vadatu bhante paccayenāti. So yena pavāreti taṃ na deti. So ce tato chuddho itthathaṃ āgacchati, so yenyadeva vaṇijjaṃ payojeti, sā ca hoti cetagāminī. Idha pana Sāriputta ekesu samaṇaṃ vā brāhmaṇaṃ vā upasaṅkamitvā pavāreti: Vadatu bhante paccayenāti. So yena pavāreti taṃ na yathādhipāyaṃ deti. So ce tato chuddho itthathaṃ āgacchati, so yenyadeva vaṇijjaṃ payojeti, sā ca na hoti yathādhipāyā. Idha pana Sāriputta ekesu samaṇaṃ vā brāhmaṇaṃ vā upasaṅkamitvā pavāreti: Vadatu bhante paccayenāti. So yena pavāreti taṃ yathādhipāyaṃ deti. So ce tato chuddho itthathaṃ āgacchati, so yenyadeva vaṇijjaṃ payojeti, sā ca hoti yathādhipāyā. Idha Sāriputta ekesu samaṇaṃ vā brāhmaṇaṃ vā upasaṅkamitvā pavāreti: Vadatu bhante paccayenāti. So yena pavāreti taṃ parādhipāyaṃ deti. So ce tato chuddho itthathaṃ āgacchati, so yenyadeva vaṇijjaṃ payojeti, sā ca hoti parādhipāyā. Ayaṃ kho Sāriputta hetu ayaṃ paccayo yena mide kaccattha tādisaṃ vā vaṇijjā payuttā cetagāminī hoti. Ayaṃ pana Sāriputta hetu ayaṃ paccayo yena mide kaccattha tādisaṃ vā vaṇijjā payuttā na yathādhipāyā hoti. Ayaṃ kho pana Sāriputta hetu ayaṃ paccayo yena mide kaccattha tādisaṃ vā vaṇhissa payuttā yathādippāya hoti. Ayaṃ pana sārīputta hetu, ayaṃ paccayo. Yenamide kiccattha, tāditthavā vaṇhissa payuttā parādippāya hotīti. Navamaṃ. Idāni pana Kambojatsuttantaṃ desayissāmi bhante. Ekaṃ samayaṃ bhagavā Kosambiyaṃ viharati Ghositarāme. Atha kho āyasmā Ānando yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho āyasmā Ānando bhagavantaṃ etadavoca: Ko nu kho bhante hetuko paccayo, yena mātugāmo neva sabhayaṃ nisīdati, na kammantaṃ payoseti, na kambojaṃ gacchatīti? Ko tano Ānanda mātugāmo? Icchuki Ānanda mātugāmo, miccharī Ānanda mātugāmo, dubbañño Ānanda mātugāmo. Ayaṃ kho Ānanda hetu, ayaṃ paccayo, yena mātugāmo neva sabhayaṃ nisīdati, na kammantaṃ payoseti, na kambojaṃ gacchatīti. Dasamaṃ. Apaṇṇakavaggo tatiyo. Tasuddhānaṃ padānaṃ diṭṭhisappurisavatthukā dve cha honti aggāni Kusināra acintiyā, dakkhiṇā ca vaṇhissa kambojanti. Sādhu, sādhu, sādhu.